teman-teman. Nah, ketemu lagi dengan Kariko dan juga Dedot. Nah, Kariko sama Dedot di sini tentunya menemani teman-teman di rumah dalam acara Sound of Kids. Nah, episode kali ini seperti biasa ada video klip yang keren. Terus juga ada dongeng-dongengnya. Begitu nggak, Dedot? Ya, betul sekali. Sekarang Kariko akan mulai bercerita dulu ya sebelum kalian menyaksikan sebuah tayangan video klip. Teman-teman, dongeng Kariko episode kali ini adalah Timun Mas. Pasti kalian sudah sering kan mendengarkan cerita Timun Mas? Sudah. Kariko tidak tanya kamu, Dedot. Begini ceritanya. Pada suatu tempat di sebuah desa, ada seorang ibu-ibu tua bernama Mbok Sarni. Mbok Sarni itu hidup sebatang kara sendirian, tidak punya suami dan juga tidak punya anak. Padahal Mbok Sarni ingin sekali punya seorang anak agar bisa membantu ia bekerja sehari-hari. Suatu ketika apa, Kak? Suatu ketika Mbok Sarni mencari kayu bakar di hutan. Cari kayu bakar. Sebelah sana, sebelah sini, sebelah sana dikumpulkan. Untuk apa, Kak, kayu bakar? Mungkin untuk memasak air, masak makanan. Oh, gitu. Ya, pastinya. Nah, ketika sedang mencari kayu bakar di hutan, tahu-tahu, apakah? Ada apa, Kak? Ada raksasa. Raksasa, Kak. Iya, Kak. Bener, raksasa. Wah, begitu raksasanya. Kamu kenapa nggak mau diam? Kamu kenapa? Aku stres. Aku step. Ini kan ceritanya pura-pura, nggak ada raksasa beneran. Nah, raksasa itu lalu menghalangi Mbok Sarni. Wah, mau kemana kau, wanita tua? Mbok Sarni mengatakan bahwa ia mau cari kayu bakar. Tolong kasih ia lewat. Tolong kasih ia jalan. Raksasa tidak mau memberi Mbok Sarni jalan. Raksasa baru mau memberi ia jalan kalau Mbok Sarni memberikan kepada raksasa seorang anak. Terus gimana dong? Kan Mbok Sarni nggak punya anak, Kak. Ya, Mbok Sarni memang tidak punya anak. Makanya Mbok Sarni mengatakan kepada raksasa bahwa ia tidak punya seorang anak pun. Karena tidak punya seorang anak, raksasa pun berpikir, begitu ya, kamu tidak punya anak ya. Baik. Aku akan berikan kau biji mentimun. Biji mentimun ini nanti kau tanam di halaman rumahmu. Nanti selama 2 minggu akan tumbuh mentimun yang besar di situ. Mentimun yang paling besar kau belah ya. Nanti akan ada seorang anak bayi. Wah, tentu saja Mbok Sarni menjadi senang. Aku juga senang. Ya, senang sekali. Terus Mbok Sarni segera pulang dan menanam biji mentimun itu di halaman rumahnya. 2 minggu kemudian, benar saja banyak mentimun yang tumbuh. Dan ada sebuah mentimun yang paling besar. Mbok Sarni segera membelah mentimun itu. Dan begitu dibelah, Apa? begitu dibelah, ada bayi perempuan. Bayi perempuan. Ya, ada bayi perempuan. Mbok Sarni senang sekali. Wah, ia merawat bayi perempuan itu dan ia beri nama bayi perempuan itu Timun Mas. Nah, selanjutnya bagaimana? Teman-teman mau tahu kelanjutan dari dongeng ini? Oke, nanti nonton dulu deh video klip yang ini nih. Ayo tonton. Kariko lanjutin ya ceritanya. Cerita nanti tentang apa ya, Dot ya? Timun Mas. Ya, betul, Timun Mas.
Jadi tadi kan terakhir sudah Kariko ceritakan, Mbok Sarni senang sekali mendapatkan bayi perempuan yang ia beri nama Timun Mas. Nah, kira-kira 6-7 tahun kemudian Timun Mas sudah semakin besar. Wah, tahu-tahu raksasa yang memberikan Mbok Sarni biji mentimun datang ke rumahnya Mbok Sarni dan menemui Mbok Sarni. Wah, lalu raksasa itu ingin mengambil timun mas. Mbok Sarni tentu saja kaget. Kenapa raksasa mau mengambil anak perempuannya? Tentu saja raksasa ingin mengambil timun mas karena timun mas itu kan berasal dari biji mentimun yang diberikan kepada Mbok Sarni, yang diberikan oleh raksasa kepada Mbok Sarni. Mbok Sarni lalu minta waktu 2 tahun lagi supaya raksasa kembali lagi 2 tahun. Mungkin timun mas akan lebih besar dan tumbuh. Wah, raksasa pun menyetujui, mengiyakan. Balik 2 tahun kemudian raksasa datang lagi menagih janji kepada Mbok Sarni untuk mengambil timun mas. Tapi sebelum raksasa mengambil timun mas sudah bertemu dengan seorang petapa. Petapa itu memberikan 4 bungkus. Bungkus pertama adalah biji mentimun, bungkus kedua adalah jarum, bungkus ketiga adalah garam, dan yang keempat adalah terasik. Wah, begitu raksasa datang mau mengambil timun mas kabur. Kabur ya, kabur. Aku juga ikut kabur. Kamu sini aja. Nah, kabur. Begitu mau ditangkap, timun mas melempar bungkusan yang berisi biji mentimun yang diberikan oleh seorang petapa. Dilempar. Ajaib. Biji mentimun itu tumbuh menjadi pohon timun raksasa. Dengan dahan yang besar hingga membuat raksasa sulit. Raksasa lewat saja. Timun mas kaget. Timun mas melempar lalu jarum. Ajaib. Jarum itu pun menjadi Jadi tumbuh pohon-pohon bambu yang tinggi, runcing. Wah, raksasa juga melewati. Sampai terluka-luka kaki raksasa. Tubuh raksasa juga terluka. Dia pun berhasil melewati. Timun mas lalu melempar garam. Wah, ajaib. Berubah menjadi lautan yang luas. Raksasa menyeberang. Wah, berenang. Melewati lautan yang luas itu. Mengejar timun mas. Berhasil. Karena berhasil tinggal terakhir. Timun mas melempar terasi. Ajaib. Terasi itu pun menjadi lumpur yang panas. Raksasa yang jahat lalu tenggelam dihisap oleh lumpur yang panas. Dan tamatlah riwayat raksasa. Teman-teman, pesan dari cerita Timun Mas tadi adalah kalau kita memberikan sesuatu kepada orang lain, jangan kita minta lagi, ya. Kalau begitu, kita akhiri ya, Dedot ya. Teman-teman, Kariko dan Dedot pamit dalam acara Sound of Kid episode kali ini. Dan sebelum ini pasti ada tayangan video klip. Sampai ketemu lagi. Dadah, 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 dadah.